Her narsenin özünün reti var. Men bir yerde ayttım, kız gelinçekler bolgan yerde. Sender nan ilep, her türlü ne jasaysınlar? Kanday jasaysın? Keybireleri nan ilep jatkanda mına jaktan ыңылdatıp radionu koyup koyat. Süйтөtte sekеңдеп жүрүп ananı istegen bolat. Endi onun ornuna Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Ekber dep zikir aytıp, anana ilep bolgança bir sıfıra zikir aytuğa bolat. Süйтүп onu dayındap, Bismillah dep kazanga salıp, as pişirse, onu köşeden biröö gelip jemeydi nasip bolgany bolmasa. Arasında konak birööler bolar. Özünün bala şagası, özünün tuğustары anan jeytuğun. Sonday әзірлеген тағам сіздердің бойыңыздағы талай жаман нәрсені қуып шығады. Кейбір ауру сырқауларға ем болады ол. Ал соғанда көп нәрсе керек бол, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Akbar, ауыз қисайып кетпейді ғой, не қиналатыны бар. Tek қана соған кішкене пікір жіберіп, кішкене жаңағы сауап бір жағы, өзіне сауап. Оның кейін жаңағыдай бала шағасының несіне таза тағамды жегізген болады. Оның не зияндығы бар?